Халық әулия тигән кешенең күрәҙә итеүе билдәле булды. Бала сағыңда шул булған, киләсәктә һинең менән шул буласаҡ дип. Күрәҙә дин буйынса харам икәнен беләләр, шуға әллә әулиәләргә күрәҙә итеү рөхсәт ителәме? Тип һорау бирәләр хәҙрәт. Әулия менән күрәҙәселек тигән һүҙҙе ул теге ут менән һыу тигән нәмәне бергә ҡушыумаҡ инде. Ул бер-береһенә ҡапма ҡаршы килгән нәмәләр. Әгәр кеше әулия икән, тимәк ул Алла Тәғәләнең әмерҙәрен, бойороҡтарын тулыһынса үтәп йәшәй, Ҡөрьән буйынса йәшәй, хәҙистәр артынан эйәрә. Күрәҙәселек ул харам. Күрәҙәселек тимәк ул кеше ниндәйҙер ендәр менән бәйләнешә лә, мынандай фәлән кешенең һыйыры шунда үлеп ята, иртәгә менә шул буласаҡ дип, ана шул ендәрҙең еткергән хәбәрҙәрен кешегә һөйләйҙәр. Хәдистәрҙә бының турала аныҡ ҡына аңлатылған бит инде. Ул ендәрҙең һөйләгән нәмәһе лә теге там түгел. Сөнки ҡайһы ваҡыт тура килә, ҡайһы ваҡыт тура килмәй. Ендәр был хәбәрҙе нисек ала? Бының турала аяттарда, хәдистәрдә әйтелгән. Фәрештәләрҙең һөйләшкәнен, Алла Тәғәләнең биргән әмерҙәрен, бойороҡтарын тыңлап торалар да, урлайҙар да, бер-береһенең өҫтөнә менеп, өҫкә күтәрелеп, ана шундай хәбәрҙәрҙе урлайҙар да, аҙаҡ тараталар. Кемгә тараталар? Ана шул күрәҙәселәргә. Күрәҙәселек харам, был ҙур гонаһ. Шуға ниндәйҙер әулия күрәҙәселек итте тип, ул әлбиттә дөрөҫ түгел, кешеләр алдана. Я ул әулия үҙе берәй күрәҙәсе, яки кеше дөрөҫ аңламаған, яки башҡа нәмә. Мәҫәлән, берәй бик аҡыллы, бик ғилемле кеше бар икән, ул әйтә, мына хәлдәр былай барһа, был яҡшылыҡ менән бөтмәҫ ул. Халыҡ шулайта, былайта, әгәр шулай дауам итһә, мына ошо хәлгә китереп еткерә ала тип кемдер әйтә икән, был күрәҙәселек түгел. Был уның уйы, фекере. Ысынлап та, мәҫәлән, мына күҙ алдығыҙға килтерегеҙ әле берәй 5-6 кеше араҡы эсеп ултыра, араҡы эсеп ултыра, ҡысҡырып һөйләшәләр, бер-береһенә бәйләнәләр, бына була бит инде йыш ҡына. Әгәр берәй айыҡ кеше килеп китһә, был егеттәр берәй нимә сығарыр ул бөгөн, мәҫәлән, я береһен үттерерҙәр, я үҙҙәрен берәйһе үттерер тип, мәҫәлән, әйтһә, был күрәҙәселек түгел, был кеше үҙенең хәүефен, тәхминен, прогнозын әйтә инде. Берәй нимә сығарырһығыҙ ул егеттәр былай артабан дауам итһә тип, Мана шулайыраҡ. Я иҫерек кеше әгәр руль артына ултыра икән, һин ҡустым былай ҡайтып етмәҫһең ул бөгөн, берәйергә барып төкәлерһең тип, мәҫәлән, был күрәҙәселек түгел бит инде, күреп тораң да инде, мәҫәлән, кеше бындай хәлдә рулгә ултырырға тейеш түгел. Шул, былай ғөмүмән иртәгә нимә булырын бер кеше лә белмәй. Алла Тәғәлә Луҡман сураһында әйткән бит инде. Ва ма тадри нафсун маза таксибу ғадан. Бер ниндәй ҙә кеше иртәгә нимә эшләйәсәген белмәй тип. Бер ниндәй ҙә кеше иртәгә ни кәсеп итәсәген белмәй тип әйтелгән Ҡөрьәндә. Мана шулай. Ҡыҫҡаһы, беҙ бында әйткәйнек, ул тағы берҙе хәтерләтәйек. Төрлө мосталахтарҙа, терминдарҙа беҙ буталырға тейеш түгелбеҙ. Мына был сөннәт, был бидғат, был хөрәфәт, был мәҫәлән күрәҙәселек, был ябай тәхмин, прогноз, яки үҙеңнең уйың, фекерең. Мына кешеләр йыш ҡына күп төшөнсәләрҙе бутай. Шуға хөкөмдәрҙә, һығымталарҙа дөрөҫ сыҡмай.